Today is 12 July. Welcome back to my new video. Jotono no lamsogo ani o kwtal video o phung kaham jotono. Good morning everybody. Tini khe bamboo shoot songnai. Eko mo bamboo shoot gudok songnai tini. Fermented fish, lots of chilli, lots of chilli, chilli kwbangma. Hwnkhe som kisa sa, bas. Hwnkhe yang tei khaksa dige khe potol, alu, jinga, fish bai songnai omo khe, fish bai songsinai mano. Hwnkhe mari kising song oro fish fry khaijak karai o no ang dry khe moso tai piyaj o fry khai tono. Iko abo hai khlai ang songo. Tamni hinmale fish o belai kheno thok nangjak tei potol alu tei jinga aro bo ang thok bai fry khlai paijak. Aboni bai no oro ang dry khe o je karai o thok nangjak bai no ang fry khai tongo. Omo khe curry pata, curry pata bo rwo ang kisa, hwnkhe kormo kisa sa, swtwi, haldi, holud, iko abo hai khlai ang mui songo. Hwnkhe norok tongmungno ang songma hai khe norok comment khlai sadi, norok bo obo hai songo hwnwi. Mari kising song oro ang norokno sana muchungo, tongmungno norok ani video tei ang je upload khaimani je mantwi video rok norok tongmungno chajak kha hwnkhe ani channel no subscribe khaidi, like tei share khaidi, jahate ang teibo phan manwi ang dati dati no video rok swnamwi rimanai. Hwnkhe naidi, mari kising song chwng bwrwi rok bwswk samung bang naidi. Salbrum no ri suna nango, nok sap khaina nango, nok huna nango, belai kheno chwng omo hai struggle khaina nango. Struggle ya, actually chini duty se omo, chini responsibility se khlaina nango. Joto borok no obo hai chwng khlaina nango, sap sutra khe tongna nango. Ani logini bororok, borok khlaio, hai phano ang khe ani yak bai ma khaiya hwnkhe, ma suya hwnkhe, ma khlaiya hwnkhe ani bwkha tongthok ya. Omo hai khe ang salbrumno ani lifestyle norok no agi ang phunuk liya na, phunukjak liya na, tabuk iko naidi. Ri sututwi ang mui bo omo kwlang thangjak. Hwnkhe ang yak suwi phai naiphaikha, omo o mui bwtwi kutugwi tongkha, hwnkhe tabuk ang jinga, alu tei tamo potol, oro fish fry khai tonjak duita, curfew a da hwn sidu omono fry khaimani. Hwnkhe oro ang teisa kholobwi tabuk iko alu bai muya wathwi gudok. Oro not only wathwi, wandal bo tongna oro. Hwnkhe rugwi tonjak oro ang fridge ni tikhlai. Wow, munkha mui tabuk. Wow, iko. Wow. Belai no motom hai phaikha, ang norokno boyan khaimaya. Hwnkhe ani alu muya gudok munkha, ang norokno bok bai sanai belai kheno okhuikha amo nugwi banta. Banta. Bas, tini khe omo simi no. Hwnkhe omo khe tei din ni sal ang phantok, alu, berma bwtwi songkha iko naidi. Banta riwi. Mo tai din ni do, tai din ni video. Hwnkhe naidi. Oro ang add khaikha norokno phunukna bagwi. Hwnkhe tei din ni salbrumni no je Jephru ang jephru jephru mood kaham wngo aphuru ang recording khaina rago. Omo khe kata kuti pho. Iko bai alu bai tei omo podina. Podina hului chanai. Hinkhe alu, kata kuti tei tamse komo, alu, kata kuti, iko omo rok khe apple rok khe ang sui akoi tonjak kisa kisa chana bagwi. Hinkhe oro alu, potato, kata kuti tei ang fermented mushroom, o je paper o manya da, rok, naga rok, wngko rok chamani, ya, obo bo rwo ang. Eko temkumo mushroom ya wngko, bamboo shoot. Hinkhe ang paithak o omo, omo hai pator kuchi bwlai eba khe pressure bwlai, pressure bwlai ya. Tamo kwsa kwthang bwlai aro rwo mui o. Hinkhe tabuk iko tiyar wngkha ang salka hati o thana bagwi ang joto muphunwi akowi ang thangnani muktwrwi ekdom muktwrwi phaisukha lengsukha. Omo o time wngkha 2:30 PM sanja. Hinkhe thang tongo ang iko sokina nai tongkha, tom tom bai ang thang tongo salbrumno iko. Tini bai day 5 ta, day 5 choli tongo chini Alma Store khulukmani. Hinkhe ang uskangni simi ani chwrai kusuno nwng phungni simi 2ta jora achukdi, ang khe sanjani simi hor jora achuknai, tamo hwnmale ang samung kwbangma khlaina nango. Hinkhe iko mare kiching song sogwi kha, thwi kheno iko chini manwi painai rok ham ham.